Raos kecil kita raos semua. Niki wali sabah aturayang saking mriki. Inggih, majeng ring Ratu semeton titiang sinareng sami, mangda trepti. Inggih, kami ngaji. Ring wingi sesuunan sané malingga malinggih mayoga ring Kahyangan Dalem mriki. Sané sembah subakti titiang sinareng sami, pamekas sané rauh rahinané mangkin, sané nénten mrasidayang titiang carca siki kekalih sapangrauhnyané sané tresna, tresna sihin titiang. Rahinané mangkin titiang sané kapakusara saha kapitlas jagi ngawéntenang panyuwagata atur antuk pangundangan pacalonarangan puniki. Sakémaon sadurung kawitin titiang atur-atur pangaksaman titiang nganutin drestandé pinih ring rugrayang titiang. Ngarcana sarining pamidi, mararapan antuk nyakupang piranti kara kalih puja pangrastiti sembah sidi mani pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Mararapan antuk nyakupang piranti kara kalih puja pangrastiti titiang. Dumugi panggih titiang, semeton titiang sinareng sami, kagem kenak rahayu, labda karya lulut asih, tan kahanang dening kasungkawan ri sajeroning swawisma anu dué soang-soang. Taler nénten lali titiang ring galah saking martabak puniki, titiang ngaturang parama suksmaning manah, parama suksmaning idep, angayubagia. Duaning semeton titiang sinareng sami sampun gurgita ring sajeroning jnana napak cokor ring wantilan ring Kahyangan Dalem Désa Adat Jegu prasida nyaksiang sesolahan pacalonarangan rahinané mangkin. Inggih, Ratu Panembahan titiang, Gusti titiang, Suryan titiang. Ratu semeton titiang sinareng sami, pamekas sané rauh rahinané mangkin, titiang jagi nyihnayang angga. Angga Ratu semeton titiang uning ring kawéntenan.